Müsaade var mıdır Hayme bacım? Buyur Korkut Bey. Kader birliği etmiş iki obanın beylerinin arasında müsaadenin lafı olur mu? Hoş gelmişsiniz Ertokuş Bey'im. Hoş görmedik Korkut Bey'im. İşittiklerim en az yaşanan acılar kadar beni üzdü. Umarım bu hatanızdan bir an önce cayarsınız. Hangi hatamızı dersiniz Ertokuş Bey'im? Ertuğrul'un sürgünü. Ertuğrul'un size söylediği her şey kelimesi kelimesine doğrudur. Noyan buraya Alpleri savaştan önce yıpratmak için geldi. Ben de yiğit obaları denetlemek için buradayım. Gördüm ki Noyan her obayla ayrı ayrı uğraşmakta. En büyük iki obayla da bizzat kendisi ilgilenmekte. Önünüzde öyle bir kış var ki sadece Erzurum'un acımasız soğuğundan değil, Noyan'ın hain pusularından, tuzaklarından da yürekleriniz donacak. Umarım işi bir an önce ehline bırakırsınız da benim de Sultan Alaaddin'in de gözü arkada kalmaz. Hayatını kurtaran adama işinin ehli olmadığını mı söylersin? Atabey Ertokuş. İşinin ehli olmadığını düşünsem bunu açık açık söylerim. Lakin Ertuğrul başkadır. Noyan gibi bir alçağın hakkından ancak Ertuğrul gibi biri gelir. Şimdi müsaadenizle. Biraz gidip dinlenmek isterim. Bilahare uzun uzun konuşuruz. Ertokuş Bey otağımda misafir olacaktır. Emredersin beyim. Müsaadenizle. Kayının yiğit altlarına bak sen. İt gibi kuyruklarını sıkıştırıp onlara kemik veren eli yalamaya gel. Ağam bir dinle hele. Nesini dinleyeceğim ha? Nesini dinleyeceğim? Atlayıp bağrımıza bastık. Bir işi beceremeden dönüp geldiniz. Benim gözümde koca bir hiçsiniz. Koca bir hiç. Neyim? Yiğit git deyince mangalda kül bırakmazsınız. Ama bir adamı alıp gelemediniz. Artık benim için ölüsünüz. Ha ölü bir fare, ha siz.